بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 25-гӀа долу хьадис ду Ӏумдатул Ахькам чуьра, цӀано яр дуьйцуш дара вай, лийчар дуьйцуш, тӀера хи даккхар дуьйцуш дара вай. Ӏан Аби ДжаӀфар, Абу ДжаӀфара дийцина ду, яра Абу ДжаӀфара яра дийцина волу, Хьусайни кӀент кӀант ву хӀара. Хьусайни кӀант, Ӏели кӀент кӀант ву яра, Делан Элчан тӀаьхьенах ву хӀара, хьадис ша дийцинарг. Ӏели кӀант Хьусайн ву, Хьусайни кӀант Ӏел ву юха а. И цуьнан кӀант ву кхин Абу ДжаӀфар. Цо дийцина хьадис ду яра, и ша цуьнца шецани, шен деца Ӏелицани, ша Джабир волчу ваханера бах, Джабир ибн Ӏабдилла волчу ваханера ша, цуьнан гондахь бехаш, тӀолибаш болуш, и цуьнга хеттира ша бах. فسأله عن الغسل. И цуьнга цхьаммо хеттира бах, и лийчарх лаьцна, хи тӀера даккхарх лаьцна, мел хи лерадора Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хеттича, Джабиро элира бах: «يكفيك صاع», аьлла, и цхьа соӀ тоьур ду хьуна, элира бах. И соӀ мел ду хьуна аьлча, нохчийн маттахь сахь ду иза, цхьа сахь ду иза, цхьа сахь ду иза, и сахь где-то 2 литр ду, 2 литр хи ду-кх иза, 2 литр, ах литр делахь иштта. ТӀаккха فقال رجل, царна юкъе цхьана саго элира бах: «ما يكفيني», шена тоьур дац и хи аьлла. ТӀаккха Джабиро цунна инкарло еш элира бах: «يكفي من هو أوفر منك شعرا وخيرا منك», элира бах. Хьол а дукхах коьртехь мас йолуш а, хьол а гӀолехь волчунна тоьъна-кх иза, элира бах Джабиро. И цо вуьйцург Делан Элча вара бах, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна еха меш хилла вайна ма хаара. ТӀаккха хьол а гӀолехь волуш волу, хьол а дукхах коьртехь мас йолуш волу Делан Элчанна тоьъна-кх аьлла, и цул тӀаьхьа хьалагӀаьттина, цунна тӀаьхьагӀоьттина ламаз дира оха бах. وفي لفظ كان النبي صلى الله عليه وسلم يفرغ الماء على رأسه ثلاثا. И тӀаккха Джабиро кхечу риваятгахь элира бах, риваят Бухари риваят яра. И Делан Элчано ша луьйчу хенахь шен коьрте кхоуза тӀе хи дуттура аьлла, кхоуза тӀе хи дуттура аьлла. Иштта а, Делан Элчано кӀезиг хи дайара, деана кху хьадисгахь нах а Джабиран тӀе а баьхкина, и хеттина Делан Элчано мел хи дойуш дара аьлла, луьйчу хенахь тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо билгалдаьккхина, цо кӀезиг хи дайара аьлла. КӀезиг хи дайара, амма кхуза хьадисгахь лууш дерг и кӀезиг дойуш хилла цо, амма а кхин дукха дайа мегар дац бохург дац шуна кхузахь дерг. Кхузахь кӀезиг дайар дика ду бохург ду, кӀезиг дайча, Делан Элчано массо а хенахь а, ша Ибн Маджа чохь деана иза Ибн Ӏаббасигара хьадис, Делан Элчано кӀеззиг хицани ламаз оьцура аьлла, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисгахь хьахдина, шен умматехь цхьа нах хир бу шуна а, оцу хи тӀехь, хин пусар ца деш аьлла. И хин пусар ца деш а, и хи Дала вайна делла долу ниӀмат ду, и ниӀмат а цунна пусар дан деза, иза лардан деза, тӀаккха а ша ма-хуьллу кӀезиг дайа хьажа веза. Амма а Делан Элчангара цхьацца кхин хьадис деана, цо дуккха дойуш хилла аьлла, тӀаккха а Ӏеламнаха олу, Ибн Дакъикъо олу шен Ихкамул Ахькам чохь а, иза а Делан Элчано шен хьоле хьаьжжина дойуш хилла аьлла. Хи дуккха а хилча, я хӀорда хилча, масалан, я татол хилча вахьадохуш а, хи дойуш хилла, амма а хи доцучу хенахь а, я хи кӀезиг долчу хенахь а цунна пусар деш а, цунна бараме хьажа а хьожуш, дойуш хилла цара иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.